I fyny'r cae, tuag at Uchafbwyntiau, mae'n cael ei ffenni allan. Darren Thomas a Aaron Edwards yn i chanol y cae. Edwards, tackle gry ar Aaron Edwards ar rwan Sean Bradley yn brasgam ymlaen. Bradley yn sgwario'r bêl i Mike Hayes. Hayes cyfle yn ebyn i gyn glob. Hayes yn ergyd ar bediad yn un wych gan Lewis Brass, a wedyn Bradley ar ail gyfle. A mae'n gig gornel, na gig gol ydy i Cei Connah. A Mike Hayes yn edrych tuag at y gol, meddwl dylai fod yn gwneud y well. Danny Harrison allan i Sam Dŵl. Dreichau fyny ar y postyn pella, ond o'i flaen mae yr eilydd Williams. Williams ar groesiad, tuag at Aaron Edwards, ar bediad wych gan Tibbets. Cadw'r gêm yn ddi-sgôr. Holmes oedd yn ei glirio. Edwards, mae'n rhyddhau Sean Bradley, mae tu cefn i Declan Poole. Mae Hayes a Kenny yn y cwrt Cosby. Mike Hayes! Ar y postyn agosa! Wedyn yr Cofis ar y blaen. 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Symudiad gwych, y groesiad yn berffaith. A Mike Hayes yn erbyn i gyn glwb yn rhoido. Bradley gyda Callum Roberts yr eilydd o'i flaen. Bradley'n torri mewn ar ei droed chwith. Ar bas mae'n un dda i Mike Hayes. Thynnu nôl tuag at Sean Bradley. Os y gyfle mail i Caernarfon. Bradley dal ar meddiad, mae'n troi. Unwaith eto'r arbediad gan Lewis Brass. Symudiad gwych yn unwaith eto gan Cofis. A Sean Bradley yn ei chanol i. Chwarter awr o'r 90 yn weddill. Breighton Shaw tuag at y postyn pella, neb ar gyfil Aaron Edwards arbeniad. Wild ymlaen i gefn yr hwyd. Blerwch llwyr yn amddiffyn y Cofis. Mike Wild yn rhwydo i bedwaredd. Gol o'r tymor, ail yn ebyn y Cofis. Yn dod ar pencampwyr yn gyfartal. Breighton Shaw. Groesiad dod i mewn tuag at y postyn agosa. No Edwards yn taflu dy hun i ffenni allan. Uchafbwyntiau yn ceisio mynd i fi Bradley. Groesiad tuag at Mike Wild, cael ei ffenni allan. Callum Morris yn ffigio, mae'n gicio'r smotyn yn dimahi. Y drosedd yn dod i mewn, Callum Morris. A'i draed cyflym. A dim amheuaeth gan y dyfarnwr. A cicio'r smotyn i Cei Connah y bydd i. Dyna ni'n rhaid yr amser ar ddiwedd yr 90. Morris yn ebyn Tibbets, dim gobaith i'r golwr. A mae'r pencampwyr rywsyd neu gilydd ar y blaen yma ar yr ofal. Edwards yn ôl dros i ysgwydd. Hwna wthiad yn gefn Kai Jones, nag oedd. A rwan mae Cei Connah'n gwrth ymosod. O bas ddim yr ora gan Williams, o Bradley yn tynnu. O, mae'n gerdyn coch i Sean Bradley. Wel, wir am benderfyniad. Oedd i weld bod y ddau di redeg i mewn i'w gilydd. Ffwr â chdi, Sean Bradley, medal i Evans. Fydd i Evans yn mynd ddyn poblogaidd yn Caernarfon heno. Tackle gadarn gan Edwards a Mendes yn ganol y cae. A mae'r chwiban di chwythu. A mae'n dechrau cyffroi yma rwan. A mae yna gyffro, mae yna freichia. A mae pawb yn ei chanol i. A mae Lewis Brass y golwr a siawns gen i. Fydd yna fwy o gardia yn cael ei roed allan rwan. Mae'r dyfarnwr cynnyrthwyol yma, mae'r eilyddion ar y cae. No Edwards. Wedi weld cerdyn melyn. Wedi cael un, felly mae'n cael cerdyn coch. Ail chwaraewr Cei Connah yn gadael. Chwaraewr Caernarfon, mae Callum Roberts yn gweld cerdyn coch. A hefyd Lewis Brass yn cael cerdyn coch. It's a tough one because you know, I've got to look at the coaching manual and come up with I'm supposed to come in here now and say great 3 points and look at all the positives, talk about the things that we can take from the game and all that. You can take nothing from that game but 3 points. That's it. Because it's just nowhere near good enough for the standards we've set at this football club over a long period of time. To think we can just stroll up on a Friday night and put a performance in like that in the first half an hour and expect to win a game of football. I'm absolutely raging with it. And like I say,
You know, I should be here talking about the 3 points, but I can't. I've got to be honest with myself, and it's nowhere near good enough. Cic o shotyn, mae'r clip mor fach, y ffordd arall maen nhw'n mynd y wyllt, so rhaid fi edrych yn ôl arni, mae Lee di dweud fi mae'n deff yn y pen, so mae'n anodd i gweld o pedwar i'r llath, ond doedd o ddim yn teimlo fel yna i ni ar y mynd i lawr yn hawdd. An injury time penalty from your point of view, was it a clear penalty? I can't see from where I am. The players are saying it was. You know, he's made contact. It's probably more of a clumsy contact than intent. But you know, we're 40 yards away. The referee's 5 yards away, and if you make contact, then it's a penalty. It's a great finish. You know, probably the outstanding player for us on the pitch, Callum Morris, throughout the game, gets us the winning goal. Then you get all that nonsense at the end of the game, and it is absolute nonsense. It's handbags, it's nonsense. We look back at it afterwards, you know, and there's 3 red cards in there. There won't be what you'd call a proper punch thrown. It's just handbags, arms flailing around, people pushing people about. The whole incident has happened from one of our players being stamped on. That's what's caused it. But then it just gets stupid, and it's just a load of nonsense for me, you know, and the lads who have been sent off will be fined accordingly, and we'll deal with it, you know, next week within the club. Mae'n iawn bod ni wedi chwarae'n dda, ond ni dal wedi colli, so dwi yma i ennill gemau. Dwi yma i cael perfformiad da, dwi eisiau ennill gemau, am hwnna'n bwysig rwan, bod y bechgyn yn deall hwnna. I gael ni sgwad mawr, wedi dangos digon o hyder yn ebyn y campwiriad heddiw, ond rhaid ni ddechrau ennill gemau.